roti pamenerangake welenane wong wadon merdeka tahtal abdi dadi bojone wong lanang sing budak. Qala hadatsana Abdullah bin Yusuf akhbarana Malikun an Rabi'ah bin Abi Abdurrahman al-Qasim bin Muhammadin an Aisyah radhiyallahu anha. Qala li Aisyah kanat ana iku fi barirata ing dalam barirah itu jeneng kamar atau budak wadon. Apa salah sunane ana pira-pira sunah atau dalan hukum atau dalan sing berkaitan karo agama syariat. Atakon merdeka sapa barira fa khujirat monggo den menangake milih sapa barira. Wa qala tiga sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa burmatun utawi kendil alwala'u utawi warisan iku liman kedune wong artaka merdekake sapa man. Jadi wong ini merdeka nek ana di pertama kali nek budak dari barira. Nah, barira itu dikersake Sayyidah Aisyah dituku saka wong sing duwe antara sing saka bendarane. Wong bendarane ngomong ini, entuk mbok tuku. Bab iki tak tukune tak merdekake. Tapi sing duwe, artinya sing duwe budak iku ngomong kena mbok merdekake, tapi soal warisan aku sing duwe. Terus ganti Nabi dawuh al-wala'u liman atak. Ya warisan iku wae sing merdekake, dudu wae sing dodol. Wa halalan lanjut sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Artinya lebih dalam. Wa burmatun utawi kendil iku ala nari ning dhuwur geni. Wa kuriba moga den cedhake ilahi maring kanjeng Nabi apa khubzun roti wa udmun lawa min udmil baiti saka pira-pira lawe dalem. Dadi kanjeng Nabi raku enak kendil lagi ning dhuwur geni artine sedang masak sesuatu. Tapi nalika Nabi rawuh kok ora dicikuke apa sini jero kendil. Mung diaturi roti karo sebagian lawon di sini dalam kono. Maka mongko dawuh kanjeng Nabi. Lam aro ora ningali ingsun al-burmata ing kendil. Nah, lam aro ana sing kriwatake kanggo nambah istifham. Alam aro ana ta ora weruh ingsun al-burmata ing kendil iku akeh godhog apa-apa ning mesti ning jero iku ana daging apa sing dimasak
malah mbok sugih mung roti karo lawuh. Intine ngono maksudnya. Fakilah mengkoten aturake maring Nabi utawi ingkang wonten kendil ikulah mun daging tusut dika kang den sedekahake apa bilaham ala barirota ing atase barira. Sing kendil niku masak daging nung daging niku sedekah kangge barira. Nah sementara bahwa antara panjenengan kula latak kudu boten dar panjenengan asodak kota ing sedekah. Niki sedekah kangge barira kula boten kula aturke. Panjenengan kan boten dar sedekah. Kala dawuh kanjeng Nabi huwa utawi laham alaiha ing atase barira iku sedekahun dadi sedekah. Walana maring aku maring ingsun iku hadiahun dadi hadiah. Ya nek ning gone barira dadi sedekah tapi nek ning aku dadi hadiah. Ya apa perbedaannya antara hadiah dan sedekah? Nek sedekah itu ono niat golek ganjaran. Aku sedekah apa ning sapa memang aku ngarep ganjaran. Tapi nek aku hadiah ning sapa iku dalam rangka ikram, mulyake, menghormati orang itu. Mula termasuk kurban, daging kurban itu sebagian di aturake wong minangka hadiah. Nah biasanya hadiah itu ya kepada orang-orang sing anu di kalangan masyarakat kuno, orang-orang berpangkat, orang-orang terhormat, orang umum maksudnya itu hadiah. Jadi sedekah itu aweh tapi ngalah ganjaran, nek hadiah aweh ngaturi dalam rangka ikram. Jadi ketika seorang budak perempuan dan punya suami budak laki-laki itu sudah dimerdekakan oleh seseorang, maka budak perempuan itu diperbolehkan memilih faskhun nikahia, artinya untuk membatalkan pernikahan dengan suami yang budak itu, atau masih saja tetap berada di pangkuan suaminya yang budak. Jadi oleh ngerusak batal nikahi, oleh dene tetap dadi bojone budak senajan dhewe wis merdeka.
kedua ini yang pertama ya di milih, yang kedua soal masalah warisan. Warisan itu dimiliki nanti oleh orang yang memerdekakan, orang sing deger, orang sing duwe maneh. Yang ketiga adalah bahwa dari Nabi ngendika soal sedekah kalau memang nanti ono masakan daging dari Nabi rawuh mung diaturi roti kalau lawuh sing biasa ning dalem. Jadi Nabi bersalani ketil kuwi apa kok ora disukune. Nggih wong niku sedekah kangge parira. Beneran tak boten sedekah ya. Sedekah kangge parira tapi nek kanggo aku hadiah dadine. Intine niku wae. Babun iku sejana bab la yatazawwaju ora kena ngrabi wong aksara ing luwih akeh min arba'in saka 4 bojo. Likali dawuh Gusti Allah Ta'ala masna wa sulasa wa ruba. Dengan dalil itu sebagian ulama, artinya jumhur ulama termasuk ulama Madhabil Arba'ah, Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Ahmad, Imam Hanafi menyimpulkan bahwa orang boleh nikah lebih dari 1 tapi tidak boleh lebih dari 4 dengan dalil kalimat masna loro wa sulasa otowo telu wa ruba'an otowo papat. Waqala ketika satu Ali bin Husaini alaihi wassalam, Ali Zainal Abidin, Ali bin Husain itu Ali Zainal Abidin, yakni ngersake Allah masna lawan Sayyidina Ali Zainal Abidin memberikan tafsir pada dawuh Gusti Allah Masna wa Rasulullah sallallahu wa kula dawuh Allah Ta'ala sallallahu dzikruhu mulrapa dzikruhu tinuture Allah uli ajnihatin iku rupane ayat uli ajnihatin masna wa sulasa lanang kang duweni suwiwi masna loro au sulasa atau telu awaruba alam papat.
Utawa loro, utawa telu, utawa papat. Yakni ngersake Allah masna ing loro, au sulasa, utawa telu, au ruba'a, atau papat. Artinya tafsirnya Sayyid Ali Zainal Abidin mengacu pada ayat uli ajnihatin masna wa sulasa ruba', di mana wawu di makna au. Orang wawu atasnya. Sementara kaum rawafid itu seksi Rafidah itu berpendapat bahwa ini juga diikuti oleh beberapa ulama di kalangannya, bahwa maknanya masna itu loro wasulasa lan telu waruba'a lan papat. Jadi kaum Rafidah, Syiah Rafidah itu memperbolehkan orang laki-laki punya istri sampai 9. Itu dari kalangan perempuan yang merdeka, ya bukan budak. Berdasarkan waqad tazawwaja alaihi salatu wassalam tis'an. Sementara memang yang faktanya bahwa Rasulullah itu istrinya 9 setelah ditinggal Sayyidah Khadijah. Ya, sementara memang pada dasar pokoknya kekhususan itu tentu harus ada petunjuk. Nah, menurut mereka tidak ada petunjuk itu, sehingga maknanya masna sulasa waruba itu paling banyak 9. Nah, kaum Khawarij, dari kalangan kaum Khawarij bahkan memperbolehkan istri itu 18. Karena apa? Masna wa sulasa waruba itu pindahan dari bilangan yang diulang menurut umumnya bahasa di Arab, sehingga masna itu 22 dan 33 dan 44. Nah, akhirnya jumlah keseluruhan diperbolehkan seorang laki-laki punya istri paling banyak 18. Tapi lebih dasar lagi, ada yang mengatakan bahwa batasan itu bukan batasan hukum, tapi batasan umum. Artinya apa? Bahwa sebanyak-banyak sampai 40 pun tidak apa-apa. Karena bahasa masna sula itu bahasa umum. Umumnya wong sakmono ya. Tapi bukan batasan hukum. Ya, saya terserah kowe lah. Bojomu siji wis modal padel kowe kok. Serasane kok nek wae. Itu banyak alasan-alasan sekitar itu. Ya karena sing penting nek umpamane kowe Jawa yo melok imam kuwi ngono ae wis. Terserah kowe ya. Nek kowe cara wong udut ya. Udut kan diharamke MUI. Nek kowe menurut MUI berarti haram udut. Tuku udut ya ora oleh, udut ya ora oleh. Masa barang haram boleh dibeli? Barang haram itu tidak boleh dibeli. Jadi gue tuku-tuku orang lain. Ini memangnya gue harus ngaturi Pak Yai udut. Pak Yai ini nganggep pekerok, gue nganggep haram. Nah gue kok tuku-tuku orang lain. Nah gue kepengen, gue cek kepengen udut, gue melok imam sing nganggep nah itu makro, ayo sudut tau apa-apa. Nek kowe udut diundang lagi bojomu ya serasa udut ning ngarepe.
Yang penting kowe aja ngarang dhewe lah. Untuk melakukan hal yang berkaitan dengan keputusan hukum itu kita tidak boleh ngarang dhewe. Kita harus punya imam, di mana imam itu memang berdasar dalil yang dipahami dengan keyakinan yang didukung oleh keilmuan yang memang diakui bahwa itu sudah sah untuk dianggap menyimpulkan sebuah hukum atau melahirkan hukum. Kayak ini musik atau orang sing aran nih, lu ada dalil itu. Orang sing ngalalke, ya terserah gue lah. Ini cara apa siapa itu solo itu? Tidak orang ini lah. Saya tidak apa-apa musik itu selama memang itu dalam rangka selama itu bisa ya tidak menimbulkan fitnah lah artinya ya, tidak menimbulkan ketertarikan yang mengarah kepada kemaksiatan. Coro Mairama barangkali, coro Pak Zainal, Kiai Zainal, Zen Semarang Rinduin Asidaria, Kiai Zain Biyangu almarhum, iku mondok ini Rembang, ya sak angkatan karo mbahmu, cuma lebih muda dia. Nah waktu ini mondok itu saya senangnya tabungan, lalu kepring pada kerupuk ini. Akhirnya jadi zaman jadi kiai di Semarang mulai untuk Asidaria, untuk Daria. Tapi ini mbahmu mutlak alat musik yang terdiri dari alat musik yang dengan menggunakan autar itu senar, mandolin, gambus, biola, bass itu haram. Suling, terus artinya suara-suara yang timbul dari alat musik yang itu bisa dibantah. Nek organ berikut, organ itu kan pakai senar, kalau dia mesin, tapi suaranya kan berdua. Termasuk suling itu nganggo piranti godhong punggung, buat tekok, terus buat kempit nggo lambemu, sweet gitu, kuwi aja, kuwi tidak boleh. Iku mbahmu, mulane mbahmu biyen niku duwe rombongan, cara saiki rebana ya. Maulid tibaan apa nganggo terbang gitu. Nah, dalam perkembangan berikutnya karo Mbah Hajir itu adine dikai gambus. Langsung mbahmu ora kersa. Ya keluar dari rombongan itu bergowes nganggo alat yang menurut paham mbahmu halal. Kemudian ditambahi suling, ya. Malah Mbah Hajir itu nggak rombongan gambus kaya, gambus bayo zaman biyen kaya. Nah termasuk sisut itu tidak. Ini contoh loh ya. Itu kalau lagi kejabanya nyisuti manuk. Ini manuk betul. Jadi yang jelas bahwa kenapa sebagian ulama mengharamkan alat musik karena
hasil dari suara alat musik itu dominan memancing ke arah yang negatif. Ya kalau lah, nek cara wong umum lah ya, wong umum kalau dengan musik lalu orang bisa terus dipikir di pengiran, walaupun di kono ayat Allahu Akbar Al-Maidah. Tapi memang ada sebagian kalangan yang memperbolehkan selama itu bisa mendorong dirinya untuk selalu mengingat Tuhan. Contohnya kayak zaman semono murid-muridnya Syekh Jalaluddin Rumi, sing saiki malah orang memusik, termasuk rock itu rukos itu joget, tarian, boleh muter itu santri-santrinya Syekh Jalaluddin Rumi. Itu dianggap itu bisa menunjang untuk usul ning pengiran. Dalam cerita menapi ning Gresik ono wali jenengane Abu Bakar, Habib Abu Bakar bin Muhammad Tasekap. Duwe putra salah jenenge Husain. Sekap sekolah ini. Pak ne bidin niku bebidin niku mantune bebutu sing saiki sak mimpin anu ya Maulid. Habib Bidin mantune bebuti iku putune Abu Bakar Sekap. Lah Pak ne kuwi jenenge gabus. Ngantek biyen Pak ne Bidin niku dititipke ning Tanggul ning Bib Soleh. Mergo Abu Bakar Sekap orang ngesake. Nah didukani. Wah, juga gambusan. Kau lah ibu. Mana cara ini. Tapi ditepai gambusan. Nah si waktu kalau bakar karo ramane gambus jokok ning jero kamar dikunci contoh. Dan bengi-bengi kok krungu gambus Abu Bakar. Tuh. Ya bocah. Gambus wis tak. Coba ning jero kamar tak sosi kok. Bisa ono suara gambus dijukon nek ta. Dintek iku gambus iki jek ning kono nek muni dhewe. Gambus iku ora ana sing gowo muni dhewe. Akhire yo iku karepmu. Nah, itu hal yang menurut saya bersifat khusus ya, tidak boleh menjadi dasar untuk umum. Dan ya kayak awal dewi kamu salah ya. Nek krungu tidak apa-apa, wening dalan numpak bis bisa nyetel dangdut, masa kowe arep memetik kuping. Ya luwe. Dengan orang berngoke, anggap kamu melu megat berarti ngerngoke kowe. Jadi ada memang hal yang membuat orang ini mabuk kebayang yang lewat telinga. Nah itu contohnya kayak alat musik. Ada memang sesuatu yang membuat mabuk kebayang, tapi lewat mulut. Contohnya ngombe cengkeman kirik. Minuman keras ya. Ada memang yang membuat mabuk kebayang lewat mata. Lalu hal-hal yang sing ngono-ngono iku lah. Nah, nek cara bangsite Kanjeng Sunan Kalijaga nang oleh cerita wayang diuruti wong bisa
tumeka nanggone ilmu sejati iku nek bisa mbuntoni babagan hawa songo dengan kuping loro mata loro pira papat terus apa maneh sing ana bolongane iki lho ireng loro pira 6 apa maneh cangkem kuping terus cangkem pira pitu terus akhirnya golongan menanti golongan mendewe pula. Artinya memang ada sebanyak sesuatu yang lewat lubang-lubang itu membuat orang mabuk. Lah, yang membuat mabuk artinya melupakan Tuhan itulah yang tidak diperbolehkan. Ramadan api, maca Quran ganjaran. Tapi aja berbagai sesuatu sing gawe lali bekeng. Dan nek wong iku iso menahan keinginan yang lewat 9 lubang itu, insya Allah bisa apa ya, memahami tentang hakikat kehidupan. Ilmu sejati itu hakikat. Ilmu itu pengetahuan. Jadi ilmu itu pengetahuan tentang hakikat kehidupan. Mula kuping ngarang ora iso ditutup. Tapi yo carane kudu nyingkir lah. Moto tak tutupe, arep lambe tutupe, irung ora iso. Carane itu terserah awakmu ae. Perintah secara umum bahwa wong jangan pernah melupakan Tuhan walau sesaat. Karena apa? Wa man a'rada 'an dzikri fa inna lahu ma'isatan dhankan wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma. Siapapun orang yang sudah a'rada iku mengu itu artinya memalingkan hati dari ingat kepada Allah, maka dia akan menemukan kehidupan ini sempit dan di akhirat akan buta ketika dikumpulkan di mahsyar atau mauqif. Lagi orang dalam keimanan akan ono tambah, ono kurang dan lain sebagainya yang sesuai dengan ini. Bagaimana bisa mengendalikan diri untuk tidak hanya di dalam kesenangan diri lewat babakan hawa songo. Qala hadatsana Muhammadun akhbarana Abdatu an Aisyah min Nabi Bapak Aisyah an Aisyah Aisyah radhiyallahu anha wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama ninggone ing dalam ayat wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama nur qala ing Urwah Urwah
Urwah iku bapakne Hisam. Jadi abihi, kalau niku abihi tegese Urwah bin Zubair. Kalau Urwah Al-yatimatu nyeritake ketika Sayyidah Aisyah. Al-yatimatu utawi bocah wadon yatim iku takunu ana yatimah iku indar rajuli ana wong-wong siji wong lanang. Wa huwa rajul iku waliyuha waline yatimah. Fatajawwaj mongko ngarep pakiran ngrabi sapa si waliha ing yatimah. Ala maliha mergo tertarik ing atase bandane yatimah. Wa yusiku lan ana ngalakake atau bersikap buruk subbataha ing ngruwangi nanggone yatimah. Artinya dalam hubungan pergaulan itu tidak bagus lah. Wala ya'dil lan ora adil sapa rasul fi maliha ing dalem bandane yatimah. Artine mergo dhek bondo sarapine ben aku oleh bandane bahkan maharnya pun ora dipanteske nisbate wong wadon. Ninggirnya tinggal wala ya'dilu radil tidak bersikap adil fimaliha ing dalam bandane yatimah. Mungkin maksudnya ya artinya bahwa warisan tidak lagi diberikan kepada dia, bahkan dipendek ini, malah maharnya pun orang dipantas lagi. Nah itu akhirnya ninggone Quran tidak lagi fal yatazawwaj mongko rabiyo wae si rajul ma ing wong wadon bapa kang bagus lawan kedene rajul minan nisa saka wong wadon siwa kang saliyane yatimah oleh masna haliluru wasulasa atau dulu waruba atau soal perbedaan paham tentang laku ya gumun. Kalau misalkan makna selain ini artinya 2 ataupun 3 ataupun 4 itu salah, kenapa harus dibicarakan di kitab? Barang salah kan orang perlu dihitung misalnya enek ae wong sing ngomong la ikraha fiddin. Orang no paksaan agama mulane semakin orang ini kan salah pemaknaan ini. Mulane orang dibicara. Nah, tapi dalam hal ini ada kalangan, sebagian kalangan yang memaknai maknanya masna itu 2 tambah telu tambah 4. Ono mana 2 atau 3 atau 4 atau mana 2 lan 3 lan 4. Kalau ini memang salah menurut kaidah
pemahaman dalil, kenapa harus dibicarakan di sini? Kenapa dibuang jauh-jauh saja? Tidak dibuang jauh-jauh saja, biar orang tidak terpancing untuk mengikuti yang ini. Nah, kalau memang ini dibicarakan di kalangan ini, berarti ada memang, karena masing-masing mempunyai pegangan dalil, sehingga mungkin menurut saya ini juga bisa diambil mazhab. Contoh misal, menurut mazhab Imam Syafi'i, orang boleh jamak sholat atau subuh, zuhur, asar, maghrib, isya, itu jarak tempuh perjalanan lebih dari 90 kilo. Katakan begitulah, 80,9 kilo. Artinya Semarang Pekalongan saja. Itu baru boleh. Tetapi satu saat Sayyidah Aisyah diriwayatkan di dalam hadisnya, diriwayatkan Sayyidah Aisyah tindak ning ndi mbok cedak mbok ado iku jamak. Berarti apa? Kenapa ini muncul hadis sementara keputusan para ulama fikih menganggap bahwa jarak tempuh harus jauh? Toh Sayyidah Aisyah juga tidak jauh pun dia jamak. Artinya apa? Berarti ada kemungkinan kita boleh mengikuti mazhab di lain mazhab yang sudah disampaikan oleh para ulama atau jumhur ulama. Contoh misal gue ning Semarang, kalau jam lurus berapa? Di dalan lurus lurus. Ya wes, nah menurut Sayyidah Aisyah tak jamak biasa. Itu boleh. Nah yang menurut Nabi gak oleh. Ya kudu mantep, boleh langka. Ayo itu ada orang. Ya sholat nih mingguan deh. Ini ada baju. Ya tayamu. Apa usah? Ya aku balik di mana ya ribut ini. Ya daripada ribut untuk mengikuti mazhab di lain mazhab dilaksanakan selama kita punya patokan pegangan dalil. Contoh, wong lanang ngumas. Ini mazhabul arba'ah yang tafaqo ala hurmati istimali dahab, menggunakan emas, apa nguyali-yali, apa cendok, menggunakan apapun yang dari unsur logam emas, emas nom, emas tua. Bab nenggone Arab gak dibicara soal nom tua. Begitu emas ya emas, emas 18, 22, 24, 14, kalau emas ya emas. Tapi saat bin Abi Waqqas berpendapat bahwa ketika Rasulullah membuang cincinnya Abdurrahman bin Auf itu bukan menunjukkan haram, tapi tidak suka, artinya makruh. Bahwa saat bin Abi Waqqas berpendapat wong lanang nganggo emas hukumnya makruh. Gue tak kepengin nemen nganggo iki, tapi nek ora kepengin ya ora usah. Melok karo Imam Bapak. Paham? Yang penting on duwe pegangan. Asal pegangan iki yo imam tenan, ora imam-imaman. Ning Jawa ora akeh imam itu. Imam Sukini barang itu. Gak iso. Sama dia. Oke. Mudah-mudahan berkah. Sallallahu Rabbuna Nuril Mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu Rabbuna Nuril Mubin Ahmad al-Mustafa
nggih.